Lah, kok banyak men toh, Pak? Nah, Bu, temannya Bagas itu kan ada dua. Budi sama Alia. Lah kalau mereka butuh kan bisa dibeli, ya toh? Ih, si bapak iki bisa aja. Hush. Ya. Awas pelan-pelan, Jak. Iya, Mak. Lu udah ke rumah si Murad nih? Belum, Beh. Tumben tuh orang kagak kesini. Nggak kesini, Beh? Kagak. Lu lagi sibuk kali, Beh, si hajinya. Sibuk apaan, Dik? Lu yang nggak tahu, atuh saya juga belum ketemu sama Pak Hajinya Ari Babe. Pak Odi mau bubur kacang hijau. Ulu ini teh bener Mbak Surti nawarin. Bener Pak Odi, masa Surti bohong? Ya kalau begitu mau atuh Mbak Surti. Tunggu ya Pak Odi, Surti ambilin. Tuh, Beh. Yang namanya rejeki itu tidak akan kemana. Lu mah kalau yang gratis mah cepet, Di. Apa tuh, Beh? Nih. Kagak usah, Mak. Lu kagak mau dibayar sama Mak? Iya, Mak. Kagak usah. Seperti itu. Ya udah. Lain kali Mak kagak mau ngikut lu lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulu, Beh. Sekarang di rumah saya teh lebih hidup, Beh. Hidup bagaimana maksud lo? Ya, lebih ceria, Beh. Setelah ada yang Yuli. Iya, Deh. Kagak kusut lagi ya. Gue juga kagak kusut dah kalau ke rumah lo. Yang gue lihat cuman lu lagi, Tisna lagi, lu lagi, Tisna lagi. Tapi iya, Beh. Kadang-kadang saya teh suka kaget, Beh. Pas bangun tidur, keluar kamar, ada yang Yuli, Beh. Ya deh. Ntar juga lama-lama lu biasa. Iya, tapi kalau lihat Sinti seneng, saya teh ikut seneng, Beh. Ya itu mah biasa, Deh. Namanya juga pengantin baru. Iya, Beh. Odi, ini ada bubur kacang hijau buat nemenin iseng. Ulu. Tadi yang nawarin Mbak Surti, sekarang yang ngasih Bang Dedi. Mudah-mudahan Mbak Surti ngasih lagi atuh kalau begitu mah. Tapi saya nggak bisa ngebalas macem-macem Bang Dedi. Saya cuman bisa berdoa mudah-mudahan rezeki Bang Dedi teh lancar. Amin. Goyang buncit. Sedang apa kau? Oh, ini aku lagi baca majalah tulang. Harusnya perempuan seumuran kau ini itu harus bisa melakukan yang berguna dan bermanfaat. Emang hal yang berguna dan bermanfaat itu seperti apa tulang? Kau nggak tahu? Kau tunggu sebentar ya. Nah ini coba kau tengok dulu. Ini hal berguna dan yang bermanfaat. Coba kau mainkan dulu lah. Kau bersih-bersih semua ya kan, biar spektakuler. Kau jangan cemberut macam itu. Ayo, ayo mainkan, mainkan. Alamak. Nyak. Mau kemana, Nyak? Nyariin si Udin. Kemana lagi tuh anak? Kagak tahu, Jak. Dari pagi sampai sore gini belum balik. Emang kagak ditelepon? Handphonenya ditinggal di rumah. Aduh, ribet dah kalau begitu. Iya, Jak. Nyak jadi mikirin. Ya udah, Jak. Nyak jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana samanya, Pak? Ini? Lah, kok banyak men toh, Pak? Nah, Bu, temannya Bagas itu kan ada dua. Budi sama Alia. Lah kalau mereka butuh kan bisa dibeli, ya toh? Ih, si bapak iki bisa aja. Hush. Maaf mas, lagi nunggu siapa? Teman saya, Pak. Kerja di kantor ini? Iya. Siapa namanya? Sarah. Mbak Sarah? Iya. Bisa minta tolong panggilin nggak, Pak? Kasih tahu kalau saya udah nunggu di depan. Mbak Sarah sudah pulang dari tadi. Hah? Kamu nggak keluar? Hari ini nggak kemana-mana aku. Mau bantuin Amboru. Udah dipanggil buat syuting belum? Kenapa emangnya? Ya, nggak apa-apa, nanya aja. Kita mau jadi artis. Mbak Ratna. Mbak Yuni. Kebetulan ketemu di sini. Ada apa Mbak Yuni? Ini loh, tadi bapaknya Bagas beli jus ama, tapi kebanyakan, Mbak. Nah ini, kalau Mbak Ratna mau, boleh dibayarin? Wah, kebetulan Mbak Yuni. Nah, bener toh. Pas kan saya nawarinnya, Mbak. Bukannya gitu. Lah terus gimana? Kebetulan saya habis beli jus ama juga buat Budi. Sudah kau sapu semua ini ruangan. Sudah tulang. Teras yang di depan itu sudah. Ruangan ini sama teras sudah kusapu semua. Begitu dong, kau baru paten si spektakuler namanya, ya kan? Aku boleh istirahat kan? Ago ya, emang baru kau kupuji kau jadi perempuan itu jangan cengeng. Kalau kau banyak diam, nanti kau bisa situruk badan kau. Lebih baik kau bergerak, biar kau berkeringat. Mainkan lagi nih. Mainkan, mainkan. Udah jangan cembe itu. Alah, alah, alah. Pok Uyuy, dari mana, Pok? Habis dari rumah Bu Asi mulangin mangkok. Kebetulan saya baru aja mau ke rumahnya Pok Uyuy. Oh, emang ada apa Mbak Yuni? Ini loh tadi bapaknya Bagas itu beli jus ama, tapi kebanyakan. Lah kalau Pok Uyuy mau, boleh ini Pok, dibayarin. Harganya berapa? 20.000 aja. Udah, saya ambil satu deh. Bener? Iya. Iya uangnya. Makasih ya Pok. Sama-sama. Mari. Iya. Pur, mau kemana lo? Mau pulang, Bang. Anterin gua. Kemana? Pulang. Tapi saya mau pulang, Bang. Lo kagak